Adam Mickiewicz. Ballady i romanse. Rękawiczka. Z Schillera. Chcąc być widzem dzikich bojów, już u zwierzyńca podwojów król zasiada. Przy nim książęta i panowie rada. A gdzie wzniosły krążył ganek, rycerze obok kochanek. Król skinął palcem. Zaczęto igrzysko. Spadły wrzeciądze. Ogromne lwisko zwolna się toczy. Podnosi czoło, milczkiem obraca oczy wokoło i ziewy rozdarł straszliwie. I kudły zatrząsł na grzywie i wyciągnął cielska brzemię i obalił się na ziemię. Król skinął znowu. Znowu przemknie się krata. Szybkimi skoki, chciwy połowu, tygrys wylata. Spoziera z dala i kłami błyska, język wywala, ogonem ciska i lwa dokoła obiega, topiąc wzrok jaszczurczy. Wyje i burczy. Burcząc, na stronie przylega. Król skinął znowu. Znowu podwój otwarty. I z jednego zachowu dwa wyskakują lamparty. Łakoma boju para zajadła, już tygrysa opadła. Już się tygrys z niemi drapie, już obydwu trzyma w łapie. Wtem lew podniósł łeb do góry. Zagrzmiał i znowu ciszę. A dzicz z krwawemi pazury obiega, za mordem dysze, dysząc, na stronie przylega. Wtem leci rękawiczka z krużganków pałacu, z rączek nadobnej Marty. Pada między tygrysa i między lamparty, na środek placu. Marta z uśmiechem rzecze do Emroda: kto mię tak kocha, jak po tysiąc razy czułem i przysiągł wyrazy, niechaj mi teraz rękawiczkę poda. Emrod przeskoczył zapory, idzie pomiędzy potwory, śmiało rękawiczkę bierze. Dziwią się panie, dziwią się rycerze, a on w zwycięskiej chwale wstępuje na krużganki. Tam od radosnej witany kochanki rycerz jej w oczy rękawiczkę rzucił. Pani twych dzięków nie trzeba mi wcale. To rzekł i poszedł. I więcej nie wrócił.